Regresamos a Leica a las 10, segundo bloque de este programa de día miércoles en vacaciones de invierno. Y estos días hemos traído bastantes opciones para ir y disfrutar, ¿no?, de la producción local y entretener a los niños, ir y vos y pasar un buen rato y poder disfrutar de las vacaciones de invierno y de las producciones locales. Bueno, este bloque no es la excepción porque vamos a hablar con dos artistas de la obra Agüita de Lluvia, que se va a estar realizando en el Teatro Independencia. Estamos en comunicación con Brenda y Emanuel. Bienvenidos aquí a Leica a las 10, chicos. ¿Cómo les va? Hola, buen día, ¿cómo están? Un placer. Un placer tenerlos aquí en la pantalla de Señalú. Hablemos un poco de esta obra de teatro, Agüita de Lluvia, que me llamó mucho la atención porque combina el teatro, la música, la danza. ¿Cómo se da esta combinación? Y bueno, hablemos todo lo que tiene que ver con esta obra. Bueno, se da entre 4 integrantes que generalmente hacemos distintas disciplinas artísticas y nos encontramos acá en esta creación, nos llevamos muy bien trabajando, la pasamos muy bien y decidimos hacer esta obra en la que, como vos bien decís, pudimos incluir que amamos trabajar y en los que creamos, y por eso van a encontrar un espectáculo muy variado en el que van a tener la música, van a tener jazz, muchos instrumentos interpretados por Emma en vivo, como el banjo, la flauta. Van a tener también un poco de circo, acrobacia por Pame Hugh, y también algunos trucos que mucho, pero vayan al teatro, así lo ven a Martino San, que hace unos trucos ahí geniales. Y bueno, y este grupo surgió justamente hace un par de años que venimos trabajando juntos, pero este espectáculo lo armamos en el verano. Luego de pandemia. Claro, justo en ese momento en el que se abrió todo de golpe, dijimos, queríamos tener algo listo para ese momento, que nos cambió a todos un poco la vida y decidimos definir bien qué era lo que queríamos, nos ayudó para eso, ¿no? Entonces le pusimos toda la fuerza y creamos este espectáculo hermoso y con muchísimas ganas de compartirlo con toda la audiencia. Ahí estamos viendo imágenes del elenco, ¿no? Y también, bueno, la productora de Jambo, Limbo Jazz. Les quiero preguntar, Agüita de Lluvia, ¿cuenta una historia? Sí, Agüita de Lluvia cuenta la historia, bueno, de estos 4 personajes que se encuentran en una plaza cualquiera, en una tardecita, y los sorprende una tormenta, una lluviecita, ¿no? Entonces, bueno, a partir de eso empiezan a suceder cuestiones chistosas, amor, ternura, muchas emociones para que el público las pueda apreciar. Qué lindo. Estrenaron este... Y en eso confluyen, sí. la danza, la música, la crotela, bueno, un montón de cositas para que el público las pueda disfrutar. Una obra más que completa. Les decía que estrenaron este lunes 19, ¿verdad? Sí, estrenamos el lunes, ayer hicimos la segunda función. ¿Cómo? Mucho más espacio, ¿sí? Sí, ¿cómo fue ese primer estreno, esa primera presentación, ¿no?, ante un público? Hemos hablado con varios artistas aquí en Leica a las 10 y sabemos que, bueno, el año pasado no fue un buen año para nadie, en realidad. Este año los artistas han podido volver a los escenarios con protocolos, cosa que el año pasado no pudieron hacer. ¿Cómo fue también estrenar una obra en este contexto, con protocolo de por medio, subirse a un escenario, tener el contacto con la gente? Y siempre hemos estado haciendo cosas virtuales también, pero siempre nos damos cuenta que el estar ahí en el escenario con el público, hay un intercambio hermoso que nos emociona muchísimo poder estar ahí otra vez, y no solo nosotros, sino toda la gente que trabaja en el teatro hacemos necesario para cuidar, para tener en cuenta el protocolo, para cuidar a la gente, para cuidarnos. Y la verdad que es súper seguro, entonces estamos tranquilos de que no está habiendo ningún peligro, porque
es extremadamente cuidado. Hay personas trabajando todo el tiempo para que eso sea siempre así. Así que fue emocionante en cuanto a estar en el escenario, es hermoso el escenario, la técnica del Teatro Independencia es una maravilla. Y bueno, y lo del protocolo, que es algo nuevo y es como diferente y es raro, pero lo hemos aprendido ya a llevar y bueno, no sabemos hasta cuándo, pero lo que sea necesario para que el teatro no vuelva a cerrar, lo vamos a hacer. Así que... Chicos, los veo, Emma, Brenda, los veo luqueados. Quiero saber un poco de sus personajes. Quiero saber si podemos hablar un poco de sus personajes. ¿Podemos hablar un poco del personaje de Emma y el personaje de Brenda? Sí, podemos. Bueno, mi personaje se llama Lady Brent. Yo vendría a ser como la coqueta, tal vez la que está en todos los detalles. Mi personaje canta y baila, hago un poco de tap, un poco de swing. ¿Vos querés contar el tuyo? Bueno, y el mío es Mr. M, y soy un poco el músico, más que nada, bailarín un poco también, y bueno, toco flauta, banjo, guitarra, ukelele. Los instrumentos van a estar sonando en escena. Bien, me encantó Esto no es la porque... vestimenta Sí. de la obra, pero estamos bloqueados así porque siempre traemos en nuestras maletas los vestuarios para cualquier situación ocasión. como esta, por ejemplo. Sí, porque realmente somos, siempre estamos en esos detalles. Pame, que integrante también Pame Hugh, ella también crea vestuarios, yo también. Con Emma los diseñamos. Bueno, Martino San también. O sea, tenemos esta parte de que no solo hacemos la obra, lo que vamos a presentar, sino también todo lo que viene detrás, la escenografía, el vestuario. Entonces, bueno, nos encanta, por eso estamos aquí ahora. No, y además se nota completamente porque además cuando van contando, nos acaban de contar sus personajes, no es que hacen un baile solamente, no es que tocan un instrumento, no es que hacen una única cosa, sino que podemos ver a ustedes, los artistas, en diferentes modos, en diferentes cosas, en diferentes momentos, y eso se ve reflejado en la obra. Cuando leía la sinopsis de la obra me llamó muchísimo la atención, ¿no? Porque después vi que combinaba el teatro, la danza, digo, ¿cómo esta historia, digamos, de qué se trata la obra? Bueno, ¿en qué momento hay un baile? ¿En qué momento está el teatro? ¿En qué momento está la música? Así que es más que interesante. Y los veo también con un instrumento. Emma, contame un poco de ese instrumento. Sí, este es el banjo, se llama. Y se utiliza este lo utilizamos para hacer música swing, jazz swing. Se utiliza mucho en el norte de América para hacer música country, sí, pero en Europa se utiliza mucho para el swing jazz. Instrumento que aparece en la obra también, ¿no? Sí, totalmente. Bueno, ¿e instrumento que va a aparecer ahora en la EDIC a las 10? ¿Nos van a regalar algo? Claro que sí. Bueno, genial. Antes... Vamos a hacer la canción del soundtrack de la obra. Genial, me encantó. Pero antes de irnos con su música, quería agradecerles por este contacto, quería agradecerles por esta comunicación y quisiéramos la invitación formal a todas aquellas personas que están interesadas en ir a ver la obra. ¿En dónde podemos conseguir las entradas? ¿En qué horarios se está realizando la obra? Y obviamente en el Teatro Independencia, pero todos los datos para poder ir a verlos. Bueno, las funciones que nos quedan son varias. Hoy miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo 25. Hasta el domingo 25 a las 16 horas en el Teatro Independencia. Pueden adquirir las entradas por entrada web o pueden adquirirlas en el teatro y tienen un precio popular de 300 pesos. Perfecto. Chicos, muchísimas gracias. Todos los éxitos para esta semana hasta el domingo 25. Y ahora sí, queremos escucharlos y con ustedes nos vamos a ir a un corte. Ok, gracias. Jonathan.